Wonders shall never end. Chee! As day dey break, we dey see so many things. I don see this man and this woman wey dey for this picture so. The tori long, but as I know say una be busy people, I go cut am short give una. So this woman wey una see for this picture here now, travel go village for burial. Her village o. So maybe oga don enter the roundabout before she travel. Now, and when oga enter before I travel, oga bin don see say everywhere was eerie. Say everywhere bin dey bush bush. Woo! So as madam travel go burial for 4 days, come back, oga wan go enter the roundabout again, come discover say the bush has been cleared. What? Oga shout say, "Madam, wetin happen? Why is the bush clear? Who clear am? Wetin you clear am for? Because this bush, I don see am before you move. Wetin happen wey be say as you come back, they don clear bush?" Na the question wey oga ask madam be that o. Who clear bush? Wetin be the reason why dem clear bush? This matter, as I dey tell una so now, oga don go file divorce for court. Court now ask oga say, wetin be this woman offence? Oga say, when madam bin dey house before I travel, say bush was intact. Now, madam don travel go spend 4 days for village, come back. Oga say make e go check the other side. E see say bush was cleared. Na wetin oga tell court be this o. Say make madam explain who clear the bush and why was the bush cleared. Say na why oga wan divorce madam be this. Na the wetin oga tell court say na the reason why him wan divorce madam. Na just the reason be that. As me and you dey talk now, the divorce letter is ready. If madam no fit explain herself and no fit explain wetin happen to the bush wey bin dey intact before she travel for the burial, marriage fit end o. Marriage fit end because bush was cleared and oga was not aware. So, wetin be una take on this? Women, una dey take permission from una husband before una clear bush? Men, is it a must that your wife must take permission from you before the bush is being cleared? Or abi this oga don suspect madam? Abi person don call oga from village say, as you dey like this so, another person don enter your matter o. Another person is using your butter o. Na why oga come vex. Wetin be una take? Because for me o, my own take be say, normally, woman no suppose tell the husband before she shave her down below. Except say na woman wey waka with belle, big belle, wey no fit sit down. Na that one wey man dey help shave the wife o. But this one wey be say the wife no dey pregnant, abi Oga don dey suspect madam. Abi oga feel say madam don get small boyfriend for village. Na why she go clear the bush so that e go be nice for the man wey dey for village to enter. Me sef, I don't know. If you know am, enter comment section, chook matter so that oga or madam fit come see your own comments now. Go withdraw this case from court. God bless us. Grazie, my country people.